Rugadh mé i gColombo sa bhliain 1935 agus bhí mé i mo chónaí i gColombo go dtí 1963 nuair a pósadh mé agus an-bhaile é, bhí 2 teach ósta ann agus ceann tuí a bhí i chuile theach ach 2 teach, teach Sheáinín agus teach na Henleys, bhí ceann sléibhe ann. Agus bhí 2 bóithrín fada, bhí bóithrín abhaile ag dul trasna as Bóthar Gaile Áth Cinn trasna go dtí taobh thiar den bhaile agus bhí 2 bóithrín mór ansin as bóithrín abhaile. Bhí bóithrín an Tobar taobh thiar de Teach Ósta Regan. agus mo theach, mo theach fhéin agus sa mbóithrín sin bhí sé ag dul siar, siar go Móin an Tí Bháin agus leath bhealach nuair a bhí sé ag dul siar i Móin an Tí Bháin bhí tobar ann agus tobar an-mhaith a bhí ann, tobar uisce agus ní raibh. Ní raibh mórán uisce sa mbaile ach bhíodh muid i gcónaí ag dul go dtí an tobar le 2 buicéad agus an uisce, uisce cruaidh. Uisce cruaidh? Cruaidh a bhí ann, hard water. Ó, tuigim. Uisce cruaidh. Sea. Agus bhíodh sé sin le an tae agus chuile shórt thart an teach, an chócaireacht, ach bhí tancannaí i chuile theach freisin le uisce an níocháin. Bhí uisce an tank an-bheag, bog, soft. Tuigim. Bhí agus bhí uisce an tobair cruaidh. Cruaidh, tuigim, tuigim. Agus an uisce bog, bhí sé an-mhaith le do ghruaig agus, agus an éad, na héadaí a níochán. Agus nuair a thagadh an báisteach, bhí sé líonta suas arís. agus bhí gach uile sásta ach chuile lá agus bhí go leor caint faoi an uisce. Dá mbeadh buicéad uisce agat chaithfeadh tú deoch uisce a thabhairt le duine ag bhí ag iarraidh uisce agus bhí an cupán ná an quart saucepan in aice leis an mbuicéad i gcónaí. Ó, do bhí. agus duine a bheadh ag tabhairt isteach nó a bheadh sé ag déanamh rud eicínt san feirm caithfeadh tú deoch uisce a thabhairt dó dá mbeadh sé in ann ag caint faoi an uisce agus mar tart air. Agus an raibh tóir ar an uisce bog nó an t-uisce crua níos mó ná a chéile? Ó, bhuel, dá mbeadh na tancannaí folamh, caithfeadh tú an uisce cruaidh a thabhairt le do ghruaig a níochán agus an níochán le déanamh. Ach ní raibh, ní raibh mórán, ní raibh an tobar folamh ariamh. Ní raibh. Ní raibh. Bhí sé i gcónaí ag éirí suas. Agus bhí go leor daoine ag dul ag an tobar. Leath an bhaile a bhí ag dul tobar, an tobar bhaile. Tobar bhaile. Sea, agus bhí Móin an Tí Bháin ansin ann agus bhí tobar thuas i Móin an Tí Bháin. Ní raibh sé an-mhaith, bhí an ghrian ag teannamh air ach bhí cloch mhór in aice leis agus bhíodh an t-uisce ag éirí agus bhíodh na capaill ag ól an t-uisce agus na bó agus na gamhnaí óga suas i Móin an Tí Bháin. Commonage ab ea Móin an Tí Bháin agus bhí bhí chuile duine ag teacht agus ag imeacht as. Agus bhíodh siad ag baint móna ann fadó fadó ach níor chuimhin ormsa aon mhóin a bheith ach bhí poll, poll móna ann an uair sin. Agus. Gabh mo leithscéal, Mary. Agus Móna Tí Ann. Agus 3 leathbhealach siar ón baile bhí teach mór ann agus bhí bóithrín ag dul suas teach mór agus an bóithrín sin Tobar Downey agus bhí na Downeys ina gcónaí ann fadó, bhí teach ach níl sé ann anois ná níl na clocha ná rud ar bith ann anois agus Tobar Downey. Bhí Tobar Downey an chaoi chéanna le Tobar an bhaile. An raibh? Bhí steipeannaí ag dul síos ann freisin agus bhí an-uisce ann agus ní raibh, ní bheadh sé folamh ariamh, níor chuala mise ach uair amháin chuaigh an ghráinneog síos agus fuair sé bás síos sa tobar agus b'éigean don muintir an bhaile an t-uisce a chaitheamh agus bhí orthu dul go tobar an tobar eile le an t-uisce glan, le an tae, le i gceann cúpla lá bheadh sé ag éirí arís. Ó sea, bheadh sé glan arís. Bheadh sé glan arís. Ach fuair an ghráinneog an créatúr bás agus bhí an bóithrín ag dul amach an uair an ceann céanna ag dul amach Móna Tí Ann. agus leathbhealach a bhí an tobar ann agus bhí go leor daoine, muintir leath, bhí leath an bhaile ag tobar amháin agus bhí an leath eile ag sa tobar Downey. Agus bhíodh muid ag caint agus bhí duine ag dul suas agus bheadh tú ag caint leis agus léi. nuair a bhí go leor ag dul síos agus suas le an uisce agus bhí, dúirt daoine fadó nach raibh sé ceart dul ag an tobar deireanach san oíche, b'fhéidir go dtitfeadh tú isteach ann nó b'fhéidir go rud ach ní bheadh, bheadh tú ann ar maidin ach ní raibh, ní bheadh duine eile ag dul ach ní raibh aon duine ag dul ag an tobar deireanach san oíche. B'fhéidir gur pisreogaí a bhí acu, níl fhios agam. Ach b'fhéidir go d'fhéadfadh tú titim isteach freisin agus bheadh tú ann go maidin arís. Bheadh, ach ní raibh daoine ar bith ag dul ag an tobar deireanach san oíche. Agus. Cén saghas buicéid a bhí agaibh? Bhí buicéad galvanised. Agus bhí cannaí ann freisin ach bhí na cannaí déanta nuair a tháinig na travellers ach bheadh siad ag déanamh na cannaí agus ag díol na cannaí agus bhí siad an-mhaith agus an-deas. agus glan. Bhíodh agus bhíodh siad, bhíodh siad ag dul isteach agus bhíodh capall agus carr acu agus bhíodh síos an mbóithrín agus iad ag déanamh an channa agus tiocfadh tú cúpla scilling nó níl fhios agam cén airgead an uair sin, sean-airgead ar bith. Ní raibh aon dollars ná ní raibh aon rud eile ach an sean-airgead, pingin agus pingin agus silín agus an punt agus an leathchróin agus an florin an bhí éisc ann 10 bpingin nach raibh. Ní, nó scilling agus Nach raibh threepenny bit níl 's a'm Bhí, bhí an hare sa threepenny bit agus céard a bhí sa hare? Aon, Bhí, bhí iasc sa, sa 10 bpingin, san florin. Agus bhí leathchróin ansin ann. Bhí, bhí an leathchróin Nuair a bhí muid ag fás suas dá mbeadh comaoineach nó gheobhadh tú leathchróin as na seandaoine. Ní raibh mórán airgid acu. Ní raibh. Agus nuair a bhí mise i gColombo bhí go leor seandaoine ann an uair sin agus bhí siad i gcónaí ag caint Gaeilge. Bhí Pádraig de Búrca agus bhí a dheartháir, seanmháthair Phádraig de Búrca, bhí sí pósta sa teach eile agus bhí Ellen Burke agus bhí an-Ghaeilge aici sin freisin. Agus bhí Gaeilge ag Seán Sheáinín agus Síle Ní Mhaolaodha agus Bríd. Bhí an-Ghaeilge acu sin agus ón seanmháthair Úna, Úna Scully agus Máirtín Scully agus Seán Scully, bhí an-Ghaeilge agus bhí siad go leor sean an uair sin agus na daoine sean dá mbeadh slaghdán ná piontaí thiúrfadh muide, na daoine óga, an uisce as an tobar, buicéad uisce agus d'fhágfadh tú sa teach é. Ó, mar nach bhfuil siad Ní bheadh siad in ann dul ag an tobar, b'fhéidir slaghdán nó rud eicínt. Tabhairt cúnamh. Cúnamh, ach bhí, i gcónaí bhíodh siad ag tabhairt bainne, bainne as an mbó dá mbeadh, nach mbeadh bainne acu, dá mbeadh an mbó tirim mar a deireann siad dry. Sea, dry. Agus, agus an t-uisce. Ó, tuigim. Agus tá go leor céimeanna ag dul síos isteach ag tobar an bhaile, mar shampla. Tá, tá sé domhain. Ó tá, tá. Agus ar cheart. Agus bhí Tobar Domhnaigh an chaoi chéanna. An raibh? Ó bhí, bhí. Agus, agus an raibh cead ag daoine óga agus sean, seandaoine, an raibh sé contúirteach, meas tú? Bhí agus an-chontúirteach. Nuair a bhí na Corbetts óg ach bhí mise ag dul ag an tobar, bhuel rachadh siad isteach agus bhíodh siad ag féachaint síos ort agus bhí an-imní orm go dtitfeadh siad isteach. Sea. Bhíodh siad amuigh san ngairdín an uair sin agus nuair a bhfeicfeadh tú thagadh siad isteach ag rith agus bhíodh siad ag féachaint isteach agus bhí sé an, bhí, bhí. Sea, mar chonaic mé féin agus Jessie, tá sé domhain, tá sé an-domhain. Ó tá sé domhain, tá, ó tá, ach bhí an-uisce ann. Bhí ann. So bhí, bhí tobar an bhaile agus tobar Domhnaigh agus an tobar Móna Tí ann. Agus bhí tobar Móna Tí ann. Agus bhí tobar thíos taobh thíos de teach Kevin Scully ach tá sé sin dúnta, sílim. Ach bhí an-uisce ann. Bhí an-uisce ann. Agus an raibh an ceann sin tógtha le clocha, an raibh céimeanna ag dul síos ann? Bhí, ach ní raibh mór, ní raibh aon steipeannaí ann, bhí cúig ná sé cloch thart air. Thart timpeall, sea. Agus, ach bhí an-uisce ann. Bhí an-uisce ann. Bhí. Agus an, bhí ceann eile a dúirt tú liom. Ó eh bhí eh tá tobar ag Jimmy Leonard Ó ach an ceann, gabh mo leithscéal anois, an ceann eile, Poll a' Róist, nach ea? Ó Poll a' Róist, ó sea. Ach ní raibh mór eh níl, ní raibh aon tobar ann ach bhí sé ag éirí. Tuigim, tuigim. Ag éirí i gcónaí. Bhíodh na eels ag teacht suas as. Sea. Bhíodh. Bhíodh. Agus an, an, an raibh, an raibh an t-uisce sin ceart go leor Bhí, sílim go raibh tobar taobh thoir, taobh thoir sa mbóithrín in aice le teach Hughes anois ach níl fhios agam, Pádraig Carr, Micheál Carr, sílim go raibh tobar sa mbóithrín sin freisin ach níl fhios agam ceart anois faoi sin. An an bóithrín a théann isteach gar go teach Small. Small, sea. Sílim go raibh, bhí, sí. Agus níos, agus gar go sin arís bhí St Cyprian's Well, an ceann. Bhí. Bhí. Agus an inseoidh tú go bhfuil. Tá sé dúnta. Tá sé sin dúnta ach bhí eolas agat faoin lá go bhí daoine ag dul ann. Ó bhí, bhí, Bríd Small, bhí sí i gcónaí ag lasadh na coinnle ann an ceathrú lá déag de mhí Lúnasa. Lúnasa, sea. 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 An oíche roimh an fifteenth, mar a deireann siad. Agus bhí an-tobar ag dó na gcrann ansin. Bhíodh muid i gcónaí ag dul go tobar Dhó na gCrann agus bhíodh na coinnlí lasta agus bhí sé an-deas. An tobar beannaithe, tá tobar beannaithe atá tú ag Ó sea, tobar beannaithe. Ní bhíodh daoine ag ól an t-uisce ó na. Ó ní raibh, ach bhí uisce ann. Bhí uisce ann, sea. Ach bheadh tú ag déanamh stáisiún thart air agus bheadh seacht clochaí sílim, seacht uair agus ag rá an paidrín agus chuirfeadh tú an pebbles síos. Síos. Síos sa tobar. Sa tobar. Sea. Ach ní bheadh ach cineál. Tá, tá tobar i mBaile Locha Riach, an raibh tú thíos, thiar, Athenry. Ní raibh riamh, níor chuala mé faoi. Ó, tá sé sin an-deas. Sea. Ó, tá. Tá an-uisce ann, ach ní, ní ach uisce beannaithe. Bhuel, deireann siad go bhfuil sé uisce beannaithe. Sea. Ach tá sé sin, agus tá cloch ann agus tagann daoine, ach fadó bhíodh go leor daoine ag teacht amach as Oileáin Árann le haghaidh headaches, tinnis cinn. Agus bheadh, rinne muid, bhí muid ann mí ó shin, san Active Age, bhí, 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 bhí go leor acu ann, bhí 2 busannaí acu. Agus chuaigh muid go Esker ansin. Ó, go deas. Ar chuala tú riamh go raibh cure ag an tobar ag Furey's Mills? Cure? Yeah. Dúirt an fear istigh i Furey's Mills linn go raibh, gur sórt. Níor chuala mé sin. Níor chuala tú é sin, sea. Ach tá ceann ann ar aon nós. An bhfuil a fhios agat go raibh ceann ag Furey's Mills? Ó, ó, bhí. Ó, bhí. Bhí. athair Andy ag obair, ag seoladh Mrs Elkhorn nuair a bhí sí sin, bhí carr ach ní raibh siad in ann é a thiomáint agus bhí sé sin, bhí sé ag obair ann. Agus tá teach beag ann, teach Potters. Thíos ansin, bhí siad, bhí Arthur ag, nuair a bhí sé ag obair, bhí sé ina cónaí san teachín beag sin. Ó, do bhí? Bhí. An é sin an áit a bhfuil an stór ag an. Sea, tá. Ó, sea, bhí muid istigh ann, yeah. Sea. Ó, so le Potter, Potters, Potters, ó, iontach. Potter's Mansion. Ó, Potter's Mansion, right. Iontach, iontach. Agus tháinig Mrs Elkhorn anseo, bhí a deirfiúr anseo, Emily Ryan, agus tháinig Marcella anseo ansin agus bhí athair Andy ag tiomáint i gcónaí an carr ag dul go Gaillimh agus chuile áit. Bleá Cliath. Bleá Cliath fiú. Bhí, bhí teach eile acu i mBleá Cliath. Ó do bhí. Agus d'fhág sí an teach sin le banaltraí, ó nuns, céard, cén t-ainm atá air? Mná rialta. Mná rialta. Fuair siad an teach. Sea, ó, go deimhin. Bhí sé i Dún Laoghaire in áit eicínt. D'inis tú faoi, faoi toibreacha eile chomh maith, an ceann ag Jimmy Leonard agus an ceann i Ballybeg, nach ea? Sea, Ballybeg. Barr na crann, sílim a bhíodh siad ag caint ar an mbaile sin. Bhíodh, bhíodh ainm Gaeilge air, Ballybeg. Barr, barr na crann nó rud eicínt mar sin. Ach bhí an-tobar ansin. Nuair a bhí mise i dteach Giolla Ná bhíodh muid ag dul ag an tobar agus bhí an buicéad agus é a casadh agus bhí go leor acu sin i Sasana sílim. Fadó bhí Andy ag rá, Anthony ag rá. Sea. Chonaic mé pictiúirí ach ní fhaca mé aon cheann riamh. Sea. Agus an raibh sé sin tógtha le clocha chomh maith? Ó bhí. Do bhí. Bhí agus bhí sé an, bhí, bhíodh an buicéad ag dul síos agus dhéanfadh tú an buicéad nuair a thiteadh sé agus é ag casadh arís agus cur isteach i do bhuicéad féin. Ó, do bhuicéad féin. Ach bhí mé an-óg an uair sin. Níl fhios agam an bhfuil sé ann anois ná. B'fhéidir go mbeidh muid in ann é sin. B'fhéidir. Tá, tá Dominic Sweeney ina cónaí ansin agus tá Nonie na Mylans. Tá tobar eile i Cill Ró ach tobar beannaithe atá ann. Cill Ró. Ó, an-deas é sin. Agus tobar beannaithe arís? Ó, tá sé beannaithe. Agus an mbeadh fhios ag Ó, tá sé an, tá sé sin déanta an-mhaith anois. Ach ní raibh mé ann, ach bhí mé, nuair a bhí mé óg bhí mé ann. Bhí. An é sin an, Ó, sin Caherlistrane, b'fhéidir. Níl tú ag caint faoin cheann i Cill Chúna? Níl, ha? Tá's agat faoin cheann i Cill Chúna, Dabhach Cúna? Sin must be, sin é an ceann céanna. Ó, sea. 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 Ó, tá an-jab déanta. Nach bhfuil an-jab? Bhí mé, bhí mé istigh ann. Ó, right. Yes, ceann an-mhaith, sea, Yeah. sea. Níl 'fhios agam, ach tá, tá dhá thobar in Eanach Cuain, there's two wells in Annaghdown. Ó, sea, tá fhios ag Yeah. Jessica faoi na tobair in Eanach Cuain. D'inis tú dhom faoin ceann ag Jimmy Leonard. Bhuel, bhí, bhí clais, mar deireann siad leis an clais, bhíodh clais, bhí an, bhíodh sé, an t-uisce ag rith ar an mbóthar as an droichead, Droichead Ard a' Chúil, agus bhíodh sé ag dul isteach i sráid na, na Leonards agus eh, Bhíodh siad ag caint, bhí m'athair i gcónaí ag dul ar cuairt agus bhí, bhíodh siad ag obair le chéile an uair sin agus rinne siad tobar ann. Agus rinne m'athair an tobar ann ach níl fhios agam an bhfuil sé dúnta ná an bhfuil sé ann. Bhuel déanfaidh muid iarracht é a aimsiú agus inseoidh mé dhuit an bhfuil sé ann. Ach rinne m'athair, nuair a bhí mise an-óg. Ach bhí mé i gcónaí ag dul suas ar cuairt ag Siobhán, fuair sí bás blianta, blianta ó shoin, bhí sí ag mo bhainis agus, agus bhíodh siad in ann an buicéad uisce agus bhí sé an-ghlan, bhí an, bhí sé ag éirí ann. Iontach, iontach. Bhí, bhí. Aon rud eile faoi uisce, faoi, faoin uisce ag plumbú, mar cheap mé gur d'inis tú dom go raibh sórt sruthán ag dul thíos. Bhí, nuair a bhí an tuile ann, nuair a bhíodh an t-uisce an, múinití ann, bhí sé báite le uisce. Ó, do bhí. Agus Bhíodh an, ritheadh an t-uisce síos an mbóithrín, bóithrín an tobair. Sea. Agus uair amháin nuair a bhí mise ó, bhuel ní raibh, níl fhios agam cén bliain é, ach d'éirigh an t-uisce istigh i mo theach féin. Wow. Cén áit sa teach? In aice leis an tine. Ó, sea. Agus bhíodh sé ag éirí. Bhíodh spring nuair a bhíodh sé. Faoin teach. Faoi an teach. Tá an teach imithe anois ach bhíodh muid ag siúl ar an dréimire agus muid ag gáirí faoi ach bheadh na písíní beaga dusta ag teacht amach amach an doras thiar. Ó, stop. Bhí. Uair amháin agus b'éigean do m'athair rudaí a chur, clochaí nó rudaí a chur le haghaidh an tine ach is sa seomra a d'éirigh sé, taobh thiar den tine agus bheadh sé ag dul amach an bóthar, amach an sráid. agus ag imeacht ansin agus bhí, bhí sé ann cúpla lá agus bhí an, ó, agus bhí seisear, bhí seisear deartháir agam agus mé féin. Agus tú féin. Agus bhí. Leathbhealach. Agus chuir muid isteach range an uair sin. Agus bhí sé, bhí range ann, range dubh a bhí ann an uair sin. Ach bhí siad an-deas. Do bhí. Ó bhí. Agus an-mhaith. Do bhí, i gcomparáid le. Ó bhí mé ag im, i gcónaí ag im, sular pósadh mé bhíodh mé in ann an cáca Nollag a dhéanamh agus, agus go leor cócaireacht. Bhí mé i gcónaí ag cócaireacht. Bhí na deartháireacha agam agus bhí, ach bhíodh siad ag imeacht ceann anois agus ceann arís. Tá deartháir i gCiarraí ann agus tá deartháir i mBaile Átha Cliath agus Proinsias ann agus tá Aodh Hubert i Spáinn. Agus tá Máirtín Joseph i gColombo agus Pádraig. Tá. Tá. Tá triúr i gColombo. An b'fhéidir go n-inseoidh tú dúinn faoin tine cnámh? Bhuel, an tine cnámh, bhí mé ag rá leat go mbíodh na deartháirí agus buachaillí óga, Mike O'Regan agus agus Paddy Joe Scully agus na daoine agus bhíodh siad ag dul thart sa na tithe agus an mhóin agus bheadh cúpla mála móin. Agus b'fhéidir go mbeadh cúpla seanphíosaí as craobh, b'fhéidir gur dtitfeadh crann nó rud eicínt, bheadh píosaí ann agus bhíodh sé an-mhaith, lasadh mo sheanmháthair é an oíche sin, oíche roimh agus bheadh clochaí thart agus. Rinne, bhíodh muid ag déanamh an tae istigh sa teach ansin agus b'fhéidir pota mór jam, ní raibh mórán eile le fáil an uair sin, there wasn't much more to be got, and pota mór soap agus thiúrfadh máthair Michael builíní agus bheadh muid ag déanamh sandwiches leis an soap agus bheadh cáca currantí ann agus cáca tréicil, máthair Úna, dhéanadh sí cáca tréicil i gcónaí agus agus Caitlín Scully, tá sí beo fós, cáca currantí agus mo mháthair cáca currantí. Ach bhíodh go leor ite acu, bhíodh siad starved mar deirtí, amuigh agus an oíche agus an tine agus rudaí nach bheadh ann i gcónaí. Agus an mbíodh aon cheol nó aon rud mar sin? Ní raibh aon cheol ann. Ní raibh aon cheol. Ní raibh ach. Caint agus comhrá. Caint agus comhrá. Sea. B'fhéidir seanamhrán nó rud eicínt mar sin. Ó, sea. Ach ní raibh mise in ann amhrán a chanadh, bhí préachán mise. Mise mar a gcéanna. Agus taobh thiar den tobar a bhí sé, sa bhóthar? Ó, leathbhealach. Ó, leathbhealach suas go. Bheadh an tobar ansin agus bheadh an an tine chnámh leathbhealach. Bhí bóithrín ag dul síos go mo theach in aice agus taobh thuas den bhóithrín ansin bhíodh an tine. Ó, bhíodh an tine. Ó, ní raibh sé gar, an-ghar don tobar. Uair amháin thosaigh an tine sa mbóithrín Nuair a bhí mo mháthair óg, bhuel níl fhios agam cén aois, ach fuair dreatháir Séamus Ó Maolaodha bás an lá sin. Níl fhios agam cén ainm a bhí air anois, bhí go leor acu ann agus ní bheadh, bhíodh siad i mBoirn mar agus dúirt mo sheanmháthair go gcuirfeadh sí tine suas sa mbóithrín le haghaidh an an oíche a bhí ann. Ach bhíodh sé i gcónaí thíos sa gcrosbhóthar ach nuair a tháinig, nuair a fuair sé bás ní raibh siad in ann é a dhéanamh sa gcrosbhóthar ach ag teach Maolaodha ag féachaint amach air agus bhí sé i mBoirn. Ach an uair sin nuair a bheadh duine caillte sa mbaile bhí go leor pisreogaí agus a chuile shórt acu. Ní raibh siad ach ag dul amach agus ag labhairt leo mar deireann siad agus bhí na daoine níl fhios agam. Bhí nósanna difriúla. Bhí agus nuair a fuair siad bás an uair sin bhí siad san teach. Ní raibh aon áit eile acu ach iad a tórramh sa teach. Ach sin an chaoi. So bhíodh sé ag an crosbhóthar roimhe sin? Bhí, ó bhíodh, thiar sa chrosbhóthar. Ach ní raibh mórán carrannaí ann an uair sin ná rud ar bith. Ach rinne siad an tine suas ansin agus d'fhan sé ann go dtí mise. Go dtí tusa. Go dtí tusa agus ní raibh aon cheann ina dhiaidh sin. Ní raibh aon cheann ann. Ní raibh. Ach ba mhaith liom dá mbeadh ceann ann. Bíonn siad i gcónaí ag caint air. Le cúnamh Dé beidh. Nuair a bím ag caint ar Paddy Joe nó bíonn siad i gcónaí ag caint air. Bíonn, bíonn. Bíonn. Tá faitíos orm mar tá. Tá sé chomh gar go na tancanna peitril ag Chris. Ó, sin é, sin é, ó, sin é. Caithfidh bheith cúramach. Health and safety. Health and safety. Tá cúpla rud anseo, Mary. An raibh aon, is dar ndóigh níl aon pictiúr fágtha go na na toibreacha, níor thóg aon, níl aon, níl, níl. Bhí go leor pictiúr ag mo mháthair agus dóigh siad. Dóigh siad í. Cén fáth, meas tú? Níl fhios agam. Chuaigh mise suas lá amháin agus dúirt mé. rud eicínt faoi pictiúr, ach bhí pictiúr mé fhéin acu ach dúirt sí, ah, bhí, dóigh siad í. Wow, os Agus ní raibh aon Alzheimer's ná rud ar bith aici ach chuir sí isteach. Ah, bhuel is mór an trua é sin. An raibh aon, aon scéalta faoi aon cheann de na toibreacha sin? An raibh aon scéalta nó seanscéalta faoi aon rud a tharla ag an tobar nó aon rud? Níor chuala mé. Níor chuala tú? Níor chuala. Níor chuala. Nó aon, aon rud scríofa nó aon, aon dánta nó aon rud? Ní raibh, ní raibh, ní raibh. Ach bhí na daoine i gcónaí ag caint. Bheadh tusa ag teacht isteach as an tobar agus bheadh duine eile agus bheadh. Sea. Scéaltaí an lae. Sea. Ní raibh aon scéaltaí eile ann an uair sin. Scéaltaí an lae, sea. Agus. An raibh sé, an obair sórt deacair nó crua a bhí ort dul ag an tobar nó céard a cheap tú faoi? Níl fhios agam. Sin an jab a bheadh agat. Sea. Bhíodh. Ní raibh aon rogha agat ach. Ní raibh, ach bhí muid ag obair amuigh san feirm freisin, na fataí agus na fataí curtha agus na fataí cur isteach arís le an geimhreadh agus an portach agus an beet, bhí go leor obair ann san uair sin. Bhí mé i gcónaí ag obair amuigh. Do bhí. Bhí, Do bhí. Ceist eile anois, na beithí, an mbíodh na beithí ag fáil uisce ó tobar áirithe nó. Bhí na beithí i gcónaí ag, bhí claiseannaí sna, sna páirceanna agus bhí, bhí an droichead againne, bhí sé ag dul siar Móin an tSiáin agus bhí sé ag dul siar go dtí an Eascaigh agus isteach sa droichead agus bhí na beithí in ann agus an na capaill in ann an t-uisce a fháil ach bhí t-uisce i gcónaí i Móin an tSiáin. Do bhí, do bhí. Bhí. Agus common, commonage a bhí ann so bhí gach duine. Bhí commonage, yeah. Agus bhí gach duine in ann. Bhí gach duine in ann an t-uisce a fháil as. Sea. Agus. Ní raibh duine ar bith ach bhí, bhí go leor ag dul suas agus síos na bóithríní an uair sin. Is dócha go raibh. Bhí, bhí, bhí na capaill is tráthnóna nuair a bhí an obair déanta bheadh siad ag dul suas go Móin an tSiáin le an t-uisce a ól agus. Agus sos a thógáil. Agus na beithí. Na beithí. Beithí agus na gamhnaí beaga. Sea. Bheadh, b'fhéidir go mbeadh tú ag tarraingt uisce ar na gamhnaí beaga, ní bheadh siad in ann dul amach. Sea. Agus dá mbeadh siad amuigh, bheadh siad Bheadh siad. imithe. Ó, bheadh. Ní bheadh tú in ann iad a bhailiú arís. Sea, sea. Cé a bhí i gceannas ar na toibreacha? An raibh iad a ghlanadh agus mar sin de? An raibh an raibh an Muintir an bhaile. Muintir an bhaile. Ní raibh aon ní raibh aon duine as as a chionn ach ach muintir an bhaile. Muintir an bhaile. Agus ar ghlan tusa an tobar riamh nó cé cé a ghlan an ceann? Ó ó bhíodh siad glanta, bhíodh. Bhíodh agus na steipeannaí glanta agus chuile blas, chuile deoir den uisce caite amach agus bheadh sé ag éirí ansin sa choirnéal, bhíodh coirnéal ann agus bhíodh sé ag teacht suas arís. Agus glan, glan agus glan. Agus bhí an báisteach ag dul isteach ann freisin. Do bhí, do bhí, do bhí. Ach dá mbeadh tú ag caint ar sin Bheadh tú caillte fadó. Ó, bheadh, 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 bheadh. Ach ní raibh daoine tinn an uair sin. Ní raibh. Ní raibh. Bhí an, bhí, ní raibh dochtúir ach ní raibh mórán an uair sin, níl fhios agam. Ní raibh, ní raibh, níl fhios agam an raibh. Ach bhí, bhí go leor seandaoine sa bhaile Cluain Mhór nuair a bhí mise ann agus Bhí, b'fhéidir go mbeadh na scoilteachaí acu ach, agus na piantaí, Sea. ach ní bheadh mórán eile. Sea. Ní raibh, Sea. ní raibh slaghdán b'fhéidir. B'fhéidir slaghdán i rith an gheimhridh, sea. Aon rud eile a thagann isteach i do, i do, i do cheann faoi toibreacha nó uisce nó aon rud thart? Níl ach cures ach níl mé in ann é a rá i nGaeilge. Bhuel, abair i mBéarla mar sin, yeah, speak in English about that. In warts. Did you ever hear talk of warts? Warts can come in your fingers, toes and everything. But the cure we had, I, I only remember one I got in my finger. But uh, I know brothers maybe had them, I'm sure they had. but um, if I don't know what caused them, but this stone that was in Monichian had little ho uh, holes worn in it. Do you know, from yeah. age, age, or maybe little splits. But if it rained and the water waited on the stone, you'd go there with your wart and you'd leave it on the water and is for such a length of time. And then when you're finished, you'd clear it all off. Oh. The little bit you were doing. But there'd be more, do you know, if right. any other one needed it. Right. But that was that was the the, the custom. The, was the, is that the same stone that was near the, the well you were telling me about? That yes, yeah. Well, that's the one I can remember of. Yeah. But there were several stones back Mona but that's the one I can remember of. Had the little holes worn in it. You right. know, you'd even get them in a stone around the oh, yard around. Yeah. Yes. But um, uh, that was one cure. And, uh, uh, and the custom was that it was, um, this is something else, that it was bad luck, very bad luck, to refuse anyone water. Mm. Or to close a well on anyone. Yeah. And, but uh, uh, we had a, a well over in the land. It was reclaimed, our land was reclaimed, but there's still the water goes out to the drain. This is here now. Yeah, but, house, yeah. but no, we were only using it ourselves. But in the yard, we bored a well. Do you know, it went down so many feet. Yeah. And uh, thank God we have loads of water in it. Good. But we got it, uh, we have the, the Limnoch water as well. Oh, right. And when the Anadam water was there. Yeah. But uh, um, last, the day before yesterday now, we had no water. Oh. But for the cows, we were in the milk, you see, and the cows were down the back. But we were able to fill the, the troughs from our own water. Great. So we had no problem. Brilliant. Yeah, and it was a very good spring. And uh, to get the water that time, uh, Michael O'Fahey, you know, that's in the door up in Corndulla. Did you see that photograph? Uh, the, the, the opposite the boys' school. Yeah. There is a photograph of Michael O'Fahey. They had a shop in our time, all lovely people. But it's so real. But his brother was a diviner and um, he came here. Uh, I, I met Michael, oh, the Lord have mercy on him, and uh, he said about water. And I said we were headed in our head to bore because we were on the milk that time and uh, if you had no water you see to be very uh, for all the work you have to do with the milk but anyway uh, he said oh he said my brother's able to do that so Bertie and went to call the Lord Mercy and went to call for Bertie and Bertie came here and he had whatever sort of a a, a, a twiggy or stick he had it had to be ash I think and when he was walking out the yard it just went down and uh, the, um, a few neighbours um, they were on the milk that time, they got it done as well. Oh, right. Tommy Cahill now good. and George Giles and, um, and Martin Mylan got it done. So uh, they bored there and uh, they had to go down. Well, we got water quicker than what we thought, but then you're better off to go the bit extra, Yeah. especially when you're on the milk. So we have plenty of water. That's thank God. fantastic. Thank That reminds me, what we, you, we didn't mention the when you were going to school, going past Castle Creevy. Oh, yes. Would you just, just add that bit for us? Uh, well, I said in English. You do, you, that's Yeah. fine. Well, when I was going to school, uh, when I started school, um, I was, I'd say, nearly 6 years because we had to walk from Colombo to Cornadella, which was a good trot. Mm. And um, uh, that time you'd have to be at school at 9:30. And the teacher would be at you to bring a bottle of milk to school and a lunch, but I could never drink the milk. I didn't think I'd be selling milk. But anyway, we, Miss Lydon would be, said, did you bring the bottle of milk? But by the time you'd be shaken up down the school, the milk would have an awful taste, I think. But anyway, we had to walk home then again in the evening, home to Clonboo, and I was 13 years when I got a bicycle. Oh, right. Yeah, my brothers were getting one by one, but like the money wasn't there at that time. You know, people were really poor, and even my grandmother, the pensions were nothing hardly, and the children's allowances, you'd have to be the third child that would get the money. And what was going to feed the first two children? Do you know? I didn't know that, yeah. They did, yeah. Yeah. It was really, do you know, and big families. But we'd all gather at Clonboo Cross and we'd walk to school. And we might meet only maybe, I'd say, one car or two. And the road, that little, that road that you used to walk on? Castle Creevan, Boher na Paupers. Boher na Paupers. And then in the winter time, there'd be floods in the road, and we'd have to go up and go back to Tornagraun. Was And that there much was further? Oh, it was. It was, It was yeah. longer, yes. Yeah. But Michael Donlan, God rest his soul, he did the Corrib drainage, and he got all those rivers that were packed with rubbish and everything, and he got the Corrib drainage to clean the Cregg River and the Feeney's River, and they made a new bridge, I think, that time. And the Peter Newell now would know more about it than me, and it stopped the floods coming in the roads. But we used to even walk on the wall, which was dangerous Wow, to us. yeah. But rather than going around. Yeah. But, Yeah. but and you said you used to get water at a particular house. We there. used, but maybe coming back, Castle Creevan, Paddy Joe Wynn's daughter's living in that house now. It was a lovely thatched house, and it is all the time. And we'd go into Mag, and she'd give us the drink of water. She'd have the cups ready, because she believed too in not refusing anyone water. Yes. Yeah. But we'd go into her. Yeah. She was a dressmaker, and she'd been making skirts for old people, and yeah. But it was a hard life. Yeah. And that time, all you'd get maybe for a halfpenny, we'd go in, we might have two halfpennies between two of us, and we'd go in to Mrs. Fahey, Pat and Michael's mother, and she used to have this big bar, but you'd get sections out of it. Yeah. But the trouble was, the poor woman, she used to be selling tobacco then, and she'd be cutting this tobacco. But when you would go in, she'd still cut the sweets with the same. Well, there'd be no more. You didn't like the taste of the tobacco, no? Oh. Yeah, yeah. Was that in Corrandulla now? That was shop? in Yeah. Corrandulla shop. Yeah, yeah. And Mrs. Silk had a shop, all right, but Mrs. Silk was a bit contrary, as we say. But when we were going that time, there was a bull field, the Henleys that had the pub, they had a bull field, and he might have the wall knocked. We used to be terrified, and we used to be saying, they used to say, if you had a headscarf and the bin yokes, that time there was in it, your mother had been knitting them, and you take that off if you had red. Yeah, yeah. And there wasn't a word about it. Yeah. Do you know, your parents didn't take a bit of notice. And Mrs. Silk then, another woman, she was a Mrs. Silk back Castle Creevan Road, they're there now all the time, Patrick Silk's mother. And she used to have geese, and they'd be always out on the road, and she'd have a gander. Well, he'd be following you around, he'd be catching your feet. Nipping your ankle. Oh, I know. But wasn't it a funny time to go to school? It was. And they were so cruel, the teachers, you know. I think, will we stop this recording Oh, now? What do you yeah. think? Oh, I want to tell you about... Oh, yes, do. Oh, the cure. Oh, yes, I told you You about told me that. about the warts, cure for Yeah, the warts. and Was there there was another cure. It happened to myself when I was young. A thorn from a blackthorn bush. It went in there in the side of my foot. Yeah. When I was bringing home the cows over Monaghan, we had land back at the end of Monaghan, and whatever way I hit again this bush, it there was part of it, I suppose, um, dying or something, but the thorn went in my foot. But Mammy with a needle and she was pressing it and, pre and trying to get it out and she couldn't get it out. So Bridie Corbett was a great friend of ours that in the pub and Mammy at the well I suppose she told her about it and Bridie said, well I'll get it out this evening. So Bridie came down and she couldn't move it, it was gone in too far, the mm -hmm. soft part and foot. But anyway, my, John Murphy's father used to kill foxes uh, because they'd be taking the hens and the thing. And but when you'd kill a fox, you'd cut off his tongue. Oh. And they'd keep the tongue and uh, to take out, uh, to cure a, a sore and to take out a thorn. And you know, I remember till the day I die, if I have memory, um, it, Pat, Pat Murphy came with the tongue and Mammy put a band on it to keep it. And you know, the thorn was out the following day. Very good. I can remember that till the day I die wow. because Prodnut was yes. so sore. Yes, yeah. And no talk of doctor or a nurse that time. Oh God. Yeah, yeah. Uh, or, or uh, maybe they had that all, I don't know. But definitely that happened to me. Right. But I heard of it often. But I suppose now they don't laugh at you. Well, I wouldn't laugh, but I, I never heard of it. I, I wouldn't laugh at it. You never heard of it either. But there may be Yeah. some, you know, something in Something in the Yeah, tongue. yeah, yeah, yeah. There must be. Yeah, Or, yeah. else, or else to something you believe in. I don't know. There could be that either. Yeah, yeah. I don't know. Faith is a, Faith, an amazing yeah, thing. yeah. Yeah. I cannot think of any other cures now. But uh, there were a, a lot of cures. Yeah, There yeah. were. The most thing that time, I think myself, because hygiene wasn't much in our time, no running water, no Mm. nothing. Uh, but at that time, um, the red soap. Yeah. Everyone had the perm, um, Was it Lifebuoy? Lifebuoy soap. That had been bought regular, and there was two uh, divide. You could divide it, and Mm. one bar, and there'd be one. And when you were going milking the cows, that time there'd be hand milking. You'd have to wash your hands Right, so in that was the hygiene. in That's the good hygiene. in this with the soap. Yeah. And then, like, uh, where there was so many people in a house, um, you'd have the roller on the back of the door, and you were pulling this roller cloth, and like everyone was sharing it, but still there was no Yeah. infections or, do you know? Yeah. I think myself the red soap was good. The red, I'm sure it was It good. was, yeah. yeah, it was, yeah. Well, that's what they want doctors to do in hospitals, isn't it? And nurses Yes, to yeah. wash, wash their hands Oh with yes, soap and, yeah, oh and yes. to prevent infection Infections, yeah. being But red transferred. soap, and that's all you had for washing your feet was the yeah, the basin and, and a big basin, that and big galvanized one, yeah, and um, and uh, um, and religion was deep in our time, very deep, yeah, very, yeah. yeah. Is Even there- going to school. Sorry, Mary. Is, is, Jessica, is there anything else about Wales that occur- that I've forgotten? I wondered whether you'd heard of uh, Tubber Briga. That's being Anna Down. Yes. I didn't know. I wouldn't know any. I knew it was an Anna Down, but I wouldn't know anything about it. But Saint Briga, of course, wa lived in in the um, church in the monastery in Annadown. And, and but you, And Colum Kills was there Colum Kills there's a, well? a, a, a Tubber Cormac as Oh, well. Cormac, yeah. But then Tubber Ki- um Bush was there then. Colum Kills Bush. Oh yes, yes, yeah. yes. uh, yes, And it's still there now. it is. Mm. And uh, we were always told, and I was one thing I was terrified of was lightning. But Mammy used to always say, nothing will happen if you're within 3 miles of Colum Kills Bush. Very good. Yeah, they used to say that, that the lightning wouldn't strike if you were within 3 miles of Colum Kills Yeah. Bush. Yeah, Yeah. So you'd heard of Tubber Briga, but I did, but I wouldn't know anything about it, to be Yes. honest. And you would now, maybe. But I, the Lord have mercy on him, but I wouldn't know. Yeah. Yeah, he'd be more going to school in Annaghdown, you see. Right. Yes. Yeah, Yeah. yeah. But no, I wouldn't know much about that end of the parish at all now, under the graveyard itself, like that, be in our area, and it was in the Colombo area, Yes. where my people were buried as well as in Annaghdown. Yeah. Yes. Yeah, But it's good to know. Yeah. Is that, well, is that near Johnny Dooley's, Mary Dooley's house then, or where is that well, I wonder? Tobar Bríge? Yeah? I don't know where it is. I think it's near Dooley's. Really? I think it is. There's some well near Dooley's. You could ask someone. I could. You could. I will. Keep asking. I keep asking, exactly. Oh my goodness. Yeah. Oh, I hope I was a help to you. We, I,